Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Гум имыкӏыж егъэджакӏуэхэр. Къэралым и дэнэ къуапи щекӏуэкӏащ махуэщӏ нэхъ лъапӏэ дыдэхэм ящыщ зым хуэгъэза гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэр. Лъэпкъ зэкъуэтыныгъэм хущӏэкъухэу, Адыгэ щӏалэгъуалэ хасэмрэ Алашара абазэ зэгухьэныгъэмрэ зэгурыӏуэныгъэ щхьэпэ зэращӏылӏащ. Щыӏэкъым адэжь хэкум нэхъ дахэ. ӏэпэӏэсэ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэр зыхэта дерс хэха щекӏуэкӏащ Али-Бэрдыкъуэ и деж. Егъэджакӏуэхэм я Урысейпсо махуэр октябрым и тхум щагъэлъэпӏащ къэралым и дэнэ къуапи. Цӏыхущӏэр гъащӏэ гъуэгу тезыгъэхьэ, илъэсихым ит цӏыкӏунитӏэхэм еджапӏэм япэу лъэбакъуэ щӏэзычэхэр щӏэныгъэкӏэ зэщӏэузэдауэ къыщӏэзыгъэкӏ егъэджакӏуэхэм я махуэр щаӏэтащ Хьэбэз районым и дежи. Махуэщӏ пшыхьым хэтащ ди корреспондент Къардэн Зареми. Хьэбэз районым ис егъэджакӏуэхэм нобэ я зэблэкӏыпӏэ хъуат щэнхабзэмкӏэ унэшхуэр. Щӏыхьэпӏэ дыдэм и деж Вагъуэбэ шыкӏэпшынауэ ансамбль цӏэрыӏуэм къригъэкӏ хьэщӏэщ макъамэхэмкӏэ ирагъэблагъэр махуэщӏыр зыгъэлъапӏэхэр. ӏэпщӏэлъапщӏэхэр здрагъаджэ къулыкъущӏапӏэм щӏэсхэм я ӏэрыкӏхэри къегъэувэкӏащи, нэрылъагъущ сабий зэчиифӏэхэр куэду районым зэрисыр, зыхуэза егъэджакӏуэхэри зохъуэхъу. Егъэджакӏуэр псом нэхърэ нэхъыщхьэщ жыпӏэнумэ, пцӏы умыупсыну аращ зэрыщытри. Нобэ къэралым егъэлъапӏэ ди махуэри, сехъуэхъуну сыхуейщ егъэджакӏуэу ди къэралым ису хъуам, едгъаджэхэм щӏэныгъэ тэрэз яӏэу, лэжьапӏэ тэрэз ягъуэту, лэжьапщӏэ тэрэзи къалэжьыфу, узыншагъэ быдэ яӏэну сыхуейщ сехъуэхъуну нобэрей зи махуэм ди егъэджакӏуэхэм дэ. Тӏури фызэклассэгъу Фатими уэри тӏуми есэпщ зэревгъаджэ Заремэ. Есэпщ зэредгъаджэ, нтӏэ, ди предметыр пэжу жыпӏэмэ хьэлъэщ, гугъущ, фӏыуэ зыцӏыху сабий куэди къахокӏри, и абы иролажьэхэр, дрогушхуэ ди сабийхэм я ехъулӏэныгъэмкӏэ. Фатимэ, фэ щӏэвгъэкӏауэ, евгъэджауэ институт лъэщхэр здэкӏуэхэр. Едгъэджауэ, щӏэкӏахэу институт лъэщхэм кӏуауэ хуабжьу сабий куэд диӏэщ икӏи дрогушхуэ икӏи дрогуфӏэ ахэм я ехъулӏэныгъэхэр щызэхэтхкӏэ, ауэ сытми длэжьакъым. Ди сабийхэр гъуэгу тедгъэхьыфа жыдоӏэри абы хуабжьу дыщогуфӏыкӏ. Сэри нобэрей махуэщӏым ди егъэджакӏуэу хъуам сайхъуэхъуну сыхуей. Гукъыдэж яӏэу, узыншагъэр яӏэу, еджакӏуэ цӏыкӏухэр фӏыуэ къахуэзэу, жыӏэдаӏуэхэу апхуэдэу дылэжьэну. Дяпэкӏи жыхуэпӏэр. Дэ, Фатимэ, Заремэ, дапщэу пӏэрэ фи лэжьыгъэ илъэс бжыгъэ зэрыхъур? Ди илъэс бжыгъэр зэхэту Тӏуми зэхэплъхьэмэ, пщӏийрэ хырэ мэхъу зэгъусэмэ. Икӏи школми дызэдеджа, икӏи дызэхьэбла, икӏи зы егъэджапӏэ дыщолажьэ, икӏи дызэдолажьэ, зэшыпхъуми хуэдэу дызэролъагъури, адэкӏи Тхьэм Заремэ хуэдэу Тхьэм дызэдигъэлажьэ, дызэдигъэпсэу. Есэп къыхэзыха фиӏэу пӏэрэ егъэджакӏуэ хъуну кӏуа лъандэрэ къыщӏэкӏахэм? Ахуэди диӏэщ, есэпыр къыхэзыхаи диӏэщ, нэгъуэщӏ предмет къыхэзыхаи диӏэщ икӏи къыддолажьэхэ, дрогушхуэ ахэр зэрылажьэм, дызэдоӏэпыкъухэ. Урысейм щӏыхь къыхуэзыхьыр и егъэджакӏуэхэрщ, щыщӏэдзапӏэр къощ экранышхуэм. Гуфӏэгъуэр езыгъэкӏуэкӏхэм къызэӏуахащ пшыхьри, псалъэфӏрэ хъуэхъуу щыӏэр хуагъэфащэ, цӏыхущӏэр гъэсэныр ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа дэтхэнэу мыбдеж щӏэсми. Нобэрей зэӏущӏэм куэду кърагъэблэгъат педагогикэ гуащӏэдэкӏым и ветеранхэр, Абидокъуэ Хьэзиз, Нэхущ Рае, Аслъэнхэ Теувэж, Жэрэщты Заудин, Хъупсырокъуэ Симэ, Щохъужь Мардас, Куратуковэ Надия, Даур Фатимэ, Брат Разихьэт сымэ, нэгъуэщӏхэри. Нэхъыжьхэм саугъэтхэмрэ удз гъэгъахэмрэкӏэ яхъуэхъуащ. Япэрей псалъэр зрата РОНО унафэщӏ Сидакъ Жаннэ и дэлэжьэгъухэм яхуэгъэза хъуэхъухэр жиӏа нэужь, утыкум ираджэр район администрацэм и тхьэмадэ къуэдзэ Унэжь Рэмэзан. Абы ветеранхэм яритыжащ республикэр илъэсищэ зэрикъуам теухуа юбилей медалхэр. Нэхъыжьхэм къабгъэдэкӏыу утыку псалъэ жиӏащ мы гъэм илъэс тхущӏрэ еянэ еджэгъуэ илъэсыр щӏэзыдзэжа егъэджакӏуэ нэхъыжьхэм ящыщ Щхьэгуэш Аминат. Сосналиев Солтаным, абхъаз щӏалэм, еупщӏауэ щыта абхъаз зауэр щекӏуэкӏам хэт текӏуар? Нтӏэ жари щыжаӏэм, текӏуар егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ анэхэмрэ жиӏащи, абыи сыкъытеувыӏэну сыхуей. А гупыр зэдэмыгъусэмэ, игъащӏэм сабийр еджаи гъэсаи хъунукъым. Лъэпкъым дэ диӏэщ щапхъэ тхуэхъуну цӏыху щэджащэхэр. Диӏэщ Мэшбашэ Исхьэкъ, нэгъабэ ди президентым Герой труда Москва дей къыщрита. Адыгэ лъэпкъым ди къекӏуэкӏыкӏар нобэр къыздэсым игъэпӏейтейуэ етх, жеӏэ, щӏалэгъуалэм я пащхьэм кърелъхьэ. Къалмыкъ Юрэ и щхьэ дыдэ жыпӏэмэ хъуну ӏэнатӏэ иӏыгъа къэралым дей. Министр юстиции Российской Федерации жоуэ. Темыркъан Юрэ-щэ? Дуней хъурейм къыщацӏыхуу. Нтӏэ ахэр щапхъэ бэлыхькъэ? Я цӏэ жысӏэну сыхуей цӏыху бэлыхь хъуа гупым. Асланов Батыр Исмелович, Къэжэрхэ Батыр Исмел и къуэм. А цӏыкӏур Санкт-Петербургский университетымрэ Нью-Йоркская академиемрэ я координату лэжьа. Доктор медицинских наук хъуа профессор щрегъаджэ Санкт-Петербург ведущий университетым и дей. Абы яужькӏэ жысӏэну сыхуей Уэзрокъуэ Зураб, заслуженный деятель культуры КЧР хъуауэ махуэ къэскӏэ сабий цӏыкӏухэр хурегъасэ адыгэ къафэм, адыгэ щэнхабзэм. Уэзрокъуэ Эдик Мухьэрбий и къуэр, и гъащӏэр сабий тӏощӏитӏрэ тхурэ спасать ищӏу и гъащӏэр ита. Псори зи фӏыщӏэр егъэджакӏуэхэращи, дыгъэунэ, дыгъэтхъэж, дыгъэпсэу. Гуфӏэгъуэ пшыхьым щыӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутатхэр, ахэри яхъуэхъуащ егъэджэныгъэ ӏуэхум телажьэхэм. Зэхыхьэр ягъэдэхащ концерт зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Егъэджакӏуэм и махуэр Хьэбэз дэт еджапӏэми хэӏэтыкӏауэ щагъэлъэпӏащ куейм и унэ уардэм. Махуэщӏым къызэхуишэсат илъэс бжыгъэ куэдым къриубыдэу лэжьа егъэджакӏуэхэмрэ иджыпстуи а къалэным пэрытхэмрэ. Еджакӏуэхэм ягъэхьэзыра гуфӏэгъуэ зэхыхьэм хэтащ ди тезых гупыр. Феплъ абы къикӏ репортаж убгъуам. Арэшыкъуэ Рафаэль и цӏэр зезыхьэ еджапӏэм игъэлъапӏэ и махуэщӏым щоӏу еджэныгъэ макъамэ гуапэхэр. Еджакӏуэ цӏыкӏухэм къытрагъэзэжурэ зыхуагъэхьэзыр я егъэджакӏуэхэм ирагъэлъэгъуну концертым и ӏыхьэ языныкъуэхэр. Тӏысыпӏэхэм япэ сатырыр хухахащи, щыболъагъу еджапӏэм щӏэблэ бжыгъэ щезыгъэджа егъэджакӏуэ ветеранхэр. Ахэр пщӏэ иӏэу кърагъэблэгъащ, я фӏыщӏэр зэикӏ зэрымыкӏуэдынур иджыри зэ жраӏэжыну, гуапагъэ ирахыну. Езыхэри щабэу хоплъэ иджырей егъэджэныгъэр ипэкӏэ зэрыкӏуатэм. Егъэджакӏуэм сыт щыгъуи пщӏэ иӏэщ. Сыту жыпӏэмэ, егъэджакӏуэм дей къыщемыжьэ зыри щыӏэкъым. Сэ сыкъапщтэмэ, илъэс щэ ныкъуэрэ плӏырэкӏэ сылэжьащ школым егъэджакӏуэу, абы щыщу тӏощӏрэ ирэр завучу сылэжьащ школым. И сыт щыгъуи сфӏэфӏщ, сабийхэм сахэтынуи сытуи сфӏэфӏ дыдэурэ сылэжьа. Я гумрэ я псэмрэ етауэ сабий фӏыуэ зылъагъур ар егъэджакӏуэ тэрэз хъунущ. Аращи, нобэрей махуэщӏыр, например, яхуэфащэ дыдэу ягъэмахуэщӏ. Егъэджакӏуэм нэхъыбэжи хуэфащэщ. Егъэджакӏуэм цӏыхум нэхъ лъапӏэ дыдэу иӏэр дзыхь хуещӏри ирет сабийр. И сабийр игъэсэну, иригъэджэну дзыхь хуещӏри иретыр. Сабийр фӏыуэ умылъагъумэ, сыегъэджакӏуэну жэуэ ущӏеувэлӏэн лъэпкъ щыӏэкъым. Ар фӏыуэ плъагъуну хуей, ар фӏыуэ плъагъумэ, псори хуэпщӏэфыну. Гугъущ егъэджакӏуэу ущытыныр, ауэ гугъум икӏи хуабжьу ӏэщӏагъэ пщӏэ зиӏэу, фэ зиӏэу къызолъытэ сэ, пщӏэшхуэ иӏэу къызолъытэ ӏэщӏагъэм. Мы дунейм президент дыдэм дыкъащти абы. Ар абы дей къыщыщӏэдзауэ егъэджакӏуэм и ӏэгум щӏэмыкӏыпари щыӏэкъым. Сабий псори зэщыщкъым. Хэт нэхъ ӏущ, нэхъ щӏэхыу къещтэ ептыр, хэт нэхъ хуэму къещтэ, хэт нэхъ тыншу мэдаӏуэ, хэт псом я щэнри я щӏэныгъэри зэщымыщщ ахэм. А псомикӏи бгъэдыхьэкӏэ къахуэбгъуэтын хуей. Еджакӏуэхэм бгъэдыхьэкӏэ къахуэзыгъуэтхэу, щӏэблэр егъэджэнымрэ гъэсэнымрэ жэщи махуи нобэ телажьэ гупыр ӏэгуауэ инкӏэ кърагъэблагъэ. Абыхэм хуэгъэза псалъэ гуапэхэр мэӏу. Хьэбэз къуажэ администрацэм и тхьэмадэ Туаршы Беслъэн и хъуэхъу псалъэм къыхегъэщ езыри мы еджапӏэм зэрыщеджар икӏи дэтхэнэми я цӏэр къриӏуэурэ дерсхэмкӏэ фӏыуэ къыхалъхьар игу къегъэкӏыж. Адэкӏэ, апхуэдэ къабзэу хьэщӏэхэр мэхъуахъуэ икӏи къыжаӏэ егъэджакӏуэхэм куэдкӏэ зэращыгугъыр. Щхьэр ину солъагъуж нобэ мис мыпхуэдэу фэ фыщыслъагъукӏэ. Сыту жыпӏэмэ, сабий къэхъуахэр гъуэгу тезгъыхьэр, унагъуэ езгъащӏэр фэра. Псалъэ ӏэфӏ къыжьэдэкӏынумикӏ, гъуэгу махуэ жраӏэнумикӏ, сыт хуэдэ ӏуэху имыщӏэнумикӏ, псоми хувогъасэхэри, абы щхьэкӏэ Тхьэ фигъэпсэу. Фи махуэ псор школыра здекӏуэкӏыр, фи гугъуехьырикӏ, фи гуфӏэгъуэрикӏ, фи псорикӏи абы щокӏуэкӏи, унагъуэм де зывгъэпсэхуну, фи пӏэщхьагъыр хуабэу фыщысыну фокӏуэлӏэж. Ара единственное фиӏэр фэ. Гугъуехьу сабийхэм ядэфлъагъур, гуфӏэгъуэкӏэ, хъерыгъуэкӏэ, сабий нобэ школым щӏэкӏхэм хъеркӏэ Алыхьым къывитыжхэ. Хьэбэз еджапӏэм и егъэджакӏуэхэм яхуэарэзыр балигъхэм я закъуэкъым. Атӏэ иджыпсту еджапӏэм щӏэсхэм ящыщу цӏыкӏуи ини зыхащӏэ гъащӏэ гъуэгум хуэзыгъэхьэзыр щӏэныгъэм и лъабжьэр къабгъэдэзылъхьэхэм. Дэ ди егъэджакӏуэу хъуахэр псори фӏы защӏэщ. Ахэм куэд къыдагъэцӏыху, куэдым драгъаджэ. Сэ ахэр псори фӏыуэ солъагъу. Псом нэхърэ нэхъ сигу нэхъ сфӏэфӏу диӏэр ди классрукыращ. Ар куэдкӏэ къыдоӏэпыкъу. Аращи, я махуэм щхьэ сехъуэхъуну сыхуейхэщ ди егъэджакӏуэхэм. Сфӏэфӏ ӏей си учительхэр, си егъэджакӏуэхэр. Фӏы дыдэу солъагъу си школэр, си си преподавательхэр, директор, завуч, ахэри сфӏэфӏ, еджэну фӏы дыдэу сфӏэфӏ, седжэну ӏей дыдэу сфӏэфӏ ӏей, си одноклассникхэр сфӏэфӏ ӏей. Адыгэбзэ урокхэр сфӏэфӏ, русский, математикэр фӏы дыдэу къызощӏ. Адыгэбзэкӏэ къыдатхэр псори сощӏ, ди классхэр сфӏэфӏ, зэрышколу сфӏэфӏ ӏей псори. Си егъэджакӏуэхэм фӏыуэ драгъаджэ. Сызэрыхуейр сехъуэхъуну мыра. Зэуэ фӏы дыдэу драгъаджэ, Алыхьым куэдрэ куэдрэ щӏыгум трырет, ахэм я сабий цӏыкӏу адэкӏэ яӏэнухэр фӏы дыдэу ирагъаджэ. Еджапӏэм и тхыдэр къаӏэтыжкӏэрэ куэдым и гугъу ящӏ, щӏыхь зиӏэ егъэджакӏуэхэм я цӏэ къраӏуэ, апхуэдэ къабзэу щӏэблэ бжыгъэ къыщӏэзыгъэкӏахэу нобэ къахэмытыжхэри ягу къагъэкӏыж. Абыхэм ягъэсахэм къахэнащ щӏэныгъэм и хъэтӏ къызэрымыкӏуэр. Дэтхэнэми и гугъуехьыр ямыгъэкӏуэду гъащӏэм къыщагъэсэбэп. Нобэ къащхьэщыт нэхъыжьхэм яхэпх мыхъуну яхэлъщ егъэджэныгъэм хуаӏэ лъагъуныгъэр. Иджыпсту аргуэру къытезгъэзэжу ӏэщӏагъэ къыхэсхыну ауэ ныбжьым сиувэжатэми, къыхэсхынур мырат. Сыту жыпӏэмэ, фӏыуэ слъагъуу, сфӏэфӏу сыкӏуа сэ абы. Сэ си адэр егъэджакӏуэу щытати, сыт щыгъуи сехъуапсэт. Тетрадь къихьхэр зэӏысщӏэу сыхэст. Апхуэдэу фӏыуэ слъагъут абыхэм сепэщэщынуи. Ар нэхъ щхьэусыгъуэ хуэхъуа сэ егъэджакӏуэ сыхъуным. Махуэщӏым къекӏуэлӏахэм псоми гуфӏэгъуэ я нэгум къыщӏех, апхуэдэщ еджакӏуэхэри, егъэджакӏуэхэри, абыхэм я ущиякӏуэхэри. Гуфӏэгъуэм зэхиша егъэджакӏуэ гупыр ирогушхуэ нэгузыужь концертым ӏэзэу хэт я еджакӏуэ цӏыкӏухэми. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди лъэпкъэгъухэм я ехъулӏэныгъэхэм ятеухуауэ, иджыблагъэ Урысей Федерацэм и МЧС къулыкъум и ӏэтащхьэм и унафэкӏэ, цӏыхухэр къэхъукъащӏэ шынагъуэхэм къегъэлыным псэемыблэжу зэрыхэлэжьыхьам папщӏэ жэуэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ медалыр къыхуагъэфэщащ Саратов областым цӏыхухэм я узыншагъэр хъумэнымкӏэ министрым и къуэдзэ Выкъэ, Пӏэпщу Асият Мухьэс и пхъум. Выкъэ Асият илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ дохутыру, иужькӏэ унафэщӏ ӏэнатӏэхэр дзыхь къыхуащӏурэ ирокӏуэкӏ, илъэс куэд хъужащ министерствэм зэрашэжрэ, щӏыхь пылъуи и къэрал къулыкъур ирехьэкӏ. Тхьэмахуэ кӏуам ди хэгъуэгум и щӏалэгъуалэ Адыгэ Хасэ бэдаущ зэщӏэхъееныгъэмрэ Алашара зэгухьэныгъэмрэ зэращӏылӏащ зэгурыӏуэныгъэ. Абы и лъабжьэ хъуащ адыгэхэмрэ абазэхэмрэ зэзышалӏэ тхыдэмрэ хабзэмрэ щӏалэгъуалэм нэсу ягъэщӏэн, къагъэсэбэпын папщӏэ ялэжьыну ӏуэхугъуэхэр зэгъусэу зэдегъэкӏуэкӏыныр. Адыгэхэм я щӏалэгъуалэ хасэм и тхьэмадэ Къантемыр Арсен телевидением пресс-купсэм и деж дыщигъэгъуэзащ я мурадхэм. И къежьапӏэр къапщтэмэ, ди Адыгэ Хасэ нэхъыжь Адыгэ Хасэм Теркъул Мухьэмэд жыуэ нэхъыжь диӏэщи, абы и гукъыдэжу, абы апхуэдэ ӏуэху къыбгъэдэкӏыу мо абазэхэми япсэлъа, дэ зыкъытхуигъазэу щӏалэгъуалэм хуэдэу зыгуэрэ зэдэфщӏу, зыгуэр ӏуэху гуэр зэдэфщӏу сыту, апхуэдэу зыгуэр къевгъэжьамэ хъунт, жиӏати. Дэри итӏэ щӏалэгъуалэр зэхуэзэри, зэчэнджэщри, и мис хуэдэу япэ организацэ сыт тщӏыну ди мурадт, ауэ дызэпсалъэ сытри, япэрауэ ӏуэху гуэрхэр зэдэтщӏэ хуэдэурэ тӏэкӏу нэхъ тӏэкӏу нэхъ дызэрыцӏыхуу, тӏэкӏу нэхъ зэдэгурыӏуэу мис апхуэдэу къедгъажьэмэ, тӏанэ адэкӏэ уже организацэ гуэр дыщӏынкӏи хъун жоуэ. Апхуэдэ мурадхэр диӏэ. Апхуэдэ мурад къыщӏедгъэжьар ди лъэпкъым, ди лъэпкъитӏым щхьэ, сыту жыпӏэмэ, лъыкӏи, тхыдэкӏи, бзэкӏи, псомкӏи дызэхохьэ, псомкӏи дызэкъуэшщ. Абы щхьэ ди лъэпкъхэр иджысту дунейр Дунейр зэӏохьэ абы и ӏуэхумкӏэ лъэпкъхэм лъэпкъ ди зэхуаку зыри къыдэмыхьэн щхьэ, ди зэфӏэмыкӏуэдын щхьэ, нэхъ ди зэкъуэшыныгъэр нэхъри дгъэбыдэн щхьэ, абы щхьэ а ӏуэхур къедгъэжьауэра. Хабзэм теухуауэ зэгурыӏуэныгъэр тхылъкӏэ щӏэгъэбыдауэ щыт хьэмэрэ ауэ фызэпсэлъа къудейуэ фызэгурыӏуауэ щыт? Тхылъкӏэ дгъэбыдащ, сэ ди щӏалэгъуалэм и тхьэмадэ хуэдэу, мокӏэ Мурат Гидугов жоуэ мо Алашарэм я тхьэмадэмрэ сэрэ мис тхылъ щӏэтха. Абы тхылъым итщ сыт зэдэтщӏэнуӏэми, дауэ дызэдэлэжьэнуми. Нтӏэ, сыт япэрейуэ фызытепсэлъыхьын фи мурадыр, сыт фызытелэжьэнур, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ къевгъэжьэн фи мурад? Дяпэкӏэ Ди ди гугъэхэр, ди мурадхэр щӏалэгъуалэм делэжьынура? Ар джэгу гуэрхэр зэдэтщӏыну, ну, щӏалэгъуалэм нэхъ тегъэпсыхьауэ, щӏалэгъуалэм нэхъ медиа пространствэмкӏи дылажьэу, мыдрей ӏуэху спортрами, культурэрами абыкӏэ зэдэлажьэу, апхуэдэ мурад гуэрхэр диӏэщ, апхуэдэ зэдэлэжьэну. Ну, Алыхьым жиӏэмэ, къыдэхъун хуей. Сабийхэм я зэчий гъэтӏылъыгъэхэр къызэкъуэхыныр егъэджэныгъэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ. Абы щхьэхуэу толажьэр гъэсакӏуэ-ущиякӏуэ щэ бжыгъэ. Икӏи гъэщӏэгъуэн зэрыхъунум хуэдэу я дерс хэхахэри къызэрагъэпэщ. Щӏэщыгъуэу ныбжьыщӏэхэр зэхишащ щӏэблэ зэчий купсэу хэкуэгум къыщызэгъэпэщам и зы къудамэу Али-Бэрдыкъуэ и деж щылажьэм. Дыхэвгъаплъэ ар зэрекӏуэкӏам. Адэжь щӏыналъэм и куэщӏым зыщагъафӏэу екӏуэкӏыну дерсыр япэрейуэ зэхаублауэ аращ. Сабий зэчиифӏэхэр щызэхуашэсащ лъэпкъ музейм и пщӏантӏэм и деж. Мы щӏыпӏэри ауэ сытми къыхаха хъуакъым. Япэрауэ, гъэсэныгъэ мыхьэнэ ин зэриӏэр къыхалъытащ, абы уфӏэкӏыжынщи, нэм къиплъыхьыр дахагъэщ, бгы гъуанэжьхэу къоплъхэр, ӏэдииху чэщанэр я нэгум щӏэтщ, мэзхэмрэ тафэхэмри зэхэзэрыхьыжащ, къахэпхыну теплъэгъуэр умыщӏэу. Хъуреягъыр тӏэ дахэщи, щхьэж нэхъ игу къыщӏиубыдэр мыр стхыну нэхъ сызыхуей жыхуиӏар щыгъукӏи абыкӏэ псалъэ яжесӏэкъым, езыхэр сабийм тӏэ нэхъ зыхуейуэ и гум къыщӏищту итхмэ, нэхъ дахэуи етх, езыми нэхъ фӏэинтересну сабийм абы щхьэкӏэ дыхуей жаӏэмэ япызубыдкъым, зыхуейхэр язогъэтх. Ди адыгэ орнаментхэр, стилизацэрами, узорхэрами ахэр язогъэцӏыху. Адыгэ фащэри сытри ящыгъыу лепить ящӏрами, рисовать ящӏрами, адыгэ фащэ сытхэр нэхъ ящыгъыу нэхъ язогъэцӏыху, сыт жыпӏэ ар яцӏыхун хуей зэхэлъыкӏэхэр, дауэ ди предокхэр зэрыхуэпахэр. ящӏу щытахэр. Апхуэдэхэр хуэм цӏыкӏуурэ зэрахэслъхьэнум сыпылъ, ар яцӏыхун хуейуэ къызолъытэри, абы нэхъ тыдокъузэ. Я щысыпӏэхэр къыхах, зыхуэныкъуэну ӏэмэпсымэхэр къагъэгъунэгъури, сабийхэм лэжьэн щӏадзэр. Дерс хэхар махуэщӏ теплъэ иӏэу зэхэша хъуати, гъэнщӏауэ щытащ къафэхэмрэ пшыналъэхэмрэкӏэ. Ныбжьыщӏэхэм я гукъыдэжыр къиӏэту, нэхъри лъэпкъ лъагъуныгъэр къахуигъэушу шыкӏэпшынэр игъэбзэрэбзащ Вагъуэбэ гупым хэт Адзынхэ Сабинэ. Борсэ Астемыр щӏэблэщӏэм ядолажьэр илъэсипщӏым нэблэгъауэ, сурэт щӏынми, ятӏагъуэм пкъыгъуэ зэхуэмыдэхэр къыхэхынми хуегъасэр. Сурэт щӏыным къыщхьэщыкӏыу ятӏагъуэкӏэ хьэуам ухэсу улэжьэным гугъуехь пыухыкӏахэри къыздехь, ӏэгум ӏэщӏэлъ ятӏэр щӏэх мэгъури сабий ӏэпэ псыгъуэхэм хьэлъэу къыдэджэрэз мэхъу. Ауэ хэт жызыӏар псори псынщӏэу щытын хуейуэ? Абы сабийхэр ирегъасэр гъащӏэм и дежи зыпэщӏэхуэну гугъумыгъухэм пэщӏэтыфу. Адыгэ хъыджэбз сощӏ. Куэд щӏа къызэребгъажьэрэ мыр? Хьэуэ, дыгъуасэ. Мыпхуэдиз пщӏагъэхэр? Ээ. Тӏэ, зыгуэр къыхэпщӏыкӏыным папщӏэ ятӏэм сыт епщӏэр япэ? Япэ, япэ заготовкэр дощӏ. Тӏанэ уже ӏэхэр е лъакъуэ пытмэ лъакъуэхэр. И ахэр закреплять дощӏыжри. Фигурэ тщӏа нэужь выглаживать дощӏ. Рисунок тетын хуеймэ, рисунокхэр дощӏри, мис мыхэмкӏэ. Итӏанэ, итӏанэ догъэгъущ. Иджы пхъу цӏыкӏу сщӏар уже злэжьри ди дей щыӏэ. Здыбохьэж пщӏыхэр, ара? Нтӏэ. Сэ илъэситӏ хъуауэ сыкъокӏуэ. Нэхъыбэу уздихьэхыр? Ятӏэкӏэ зыгуэрхэр сщӏыну. Нобэ сыт пщӏыр-тӏэ? Адыгэ хъыджэбз. Гугъу удехьа? Хьэуэ. Фӏыуэ къохъулӏэрэ? Япэрейуэ сыт-тӏэ пщӏар мыр пщӏын папщӏэ? Езы Адыиху башнэр сщӏат и шкатулкэ. Дапщэрэ укӏэрыс? Мыр етӏуанэ махуэ хъуауэ сощӏ. Адыихур махуищкӏэ сщӏат. Тӏури-тӏэ зэдэзгъакӏуи яхэт, зыгуэрэхэми рисование нэхъ зыфӏэинтересыр рисование, нетӏэ зэрыжысӏауэ ятескъузэкъым, щхьэж нэхъ къыхихыр. Хэт лепкэрами, хэт рисованиерами, атӏэ а так яхэт сабий, тӏури зыфӏэинтересну, тӏури зэдихьуи, мешати зэхуэхъукъым, фӏы дыдэуи зэдахь. Мис я лэжьыгъэри фолъагъу нэрылъагъуу, сабийхэр пумэшэухь, я нэ къахуикӏыу фӏы дыдэу мэлажьэ. Прям согуфӏэхэ ди щӏэблэр мыхуэдэу зэрафӏэинтересу къызэрыкӏуэу зэрылажьэр, къазэрыдэхъум абы хуабжьу сыщогуфӏыкӏ. Хьэкӏырэ Элини тӏуми зрипщытурэ къэтэджащ, ауэ и ныбжьыр нэхъ къыщыдэкӏуэтейм нэхъыбэу сурэт щӏыным зритыжащ. Нэӏурыту плъагъур тхылъымпӏэм деж къыщыбгъэлъэгъуэжынри узыхьэх ӏуэхугъуэу зэрыщытри къыхегъэщ. Адыиху стхащи, иджысту уафэ стӏынущ. Уафэм и фэ дыдэр къэбгъэлъэгъуэн папщӏэ сыт зэхэплъхьахэр? Щхъуантӏэрэ лэч хужьрэ зэхэслъхьэри уафэм и фэр къэзгъэлъэгъуащ. Дэ къалэн зыхуэдгъэувыжкъым купсэм къекӏуалӏэ псори скульптор е сурэтыщӏ тщӏыну, жеӏэр гъэсакӏуэм. Ауэ шэч хэмылъу мы дерсхэм сабий къэс къахуигъэушынущ гъащӏэмрэ къэзыухъуреихь дунеймрэ хуаӏэ еплъыкӏэ хэха, ялъагъу псоми дахагъэрэ гупсысэрэ къыхахыфу егъэкӏуэкӏынущ. Времэр къынэса, щӏэвгъэкӏыж щыжысӏэм, ар сыту щӏэх иджыри зы сыхьэт, сыхьэтитӏ дывгъэлажьэ жаӏэу щыщӏэсхужхуи мэхъухэ, даже апхуэдэ махуэ къыщыдэхуи мэхъу. Я бжыгъэм къыхэхъуэрэ гъэ къэс? Атӏэ, бжыгъэм къыхохъуэхэ, нэхъыбэ дохъу, абыи хуабжьу дыщогуфӏыкӏ. Апхуэдэу хэхъуэ диӏэу сабий нэхъ зыфӏэинтерестэхэр илъэс къэскӏэ-тӏэ нэхъыбэ хъуурэ къызэрытхуэкӏуэр, ар хуабжьу си гуапэщи. Апхуэдэу-тӏэ плъагъуу я нэр къыхуикӏыу, нэхъыбэ хъууэ щыплъагъум де уэри нэхъ уадэлэжьэну, нэхъ уи гум къыщӏищту ухуейуэ укъокӏуэ улэжьэну. Зи ӏэкӏэ дахагъэ къэзгъэщӏу къэтэдж сабийхэм ар гъащӏэ пщалъи яхуохъу, куэдымкӏи адэкӏэ зыхуеджэну ӏэщӏагъэм и лъабжьэу аращ. Апхуэдэу иужьрей илъэсхэм щӏэныгъэ колледжхэм, ухуэныгъэм пыщӏа ищхьэ еджапӏэхэм, архитектурнэ вузхэм щӏыхьащ Борсэ Астемыр и гъэсакӏуэ пщӏы бжыгъэ. Абы къегъэлъагъуэр нобэ сабийхэм я сурэтхэм щащӏ Хэкум и ӏуащхьэ цӏыкӏухэр дяпэкӏэ щыгум удэзыш гъуэгу бгъуфӏэм и щӏэдзапӏэ зэрыхъунур. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэщхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортым щыхъыбархэр. Наро-Фоминск къалэм и деж къыщапщытэжащ хуиту бэнэнымкӏэ урысейпсо зэпеуэныгъэм щытекӏуахэр. Абдеж щызэныкъуэкъуащ зи ныбжьыр илъэс пщыкӏуийм фӏэмыкӏ спортсмен ныбжьыщӏэхэр. Нэрыбгэ щиплӏым нэс зыхэта турнирым и деж хэгъуэгум икӏахэм дыщэ, домбеякъ медалхэр зыӏэрагъэхьащ. Чил 92 зи хьэлъагъым и деж ди лъэпкъэгъу щӏалэ цӏыкӏу Хьэкӏырэхэ Имран спортсмен нэхъ лъэщ дыдэу тхум ящыщ хъуащ. Имран и гъэсакӏуэр Жу Заудинщ. Ди спортсменхэм ехъулӏэныгъэхэр щаӏащ тхэквондокӏэ Мейкъуапэ и деж щекӏуэкӏа Урысейпсо чемпионатым и дежи. Хутэхэ Аминэ дыжьын медалыр къихьащ. Агъыржынокъуэхэ Амал спортсмен нэхъ лъэщ дыдэу тхум ящыщ зы хъуащ. Ныбжьыщӏэхэр зыгъасэр Ахьмэдхэ Рашид, Хьэчыкъуэ Мурат, Кӏэмрыгу Тимур сымэщ. Фигу къэдгъэкӏыжынщ, мы зэпеуэныгъэм япэ увыпӏитхур къэзыхьахэр хэхуэнущ зыпэрыт спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ Урысейм и гуп къыхэхахэм. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэфӏынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метритху-метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градуситӏым нэсынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусих хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиплӏкӏэ хуабэу щытынущ.